Sikwenza nini? Lo msebenzi wenziwa kwibanga lokuqala nakwibanga lesibini. Wenziwa ngoLwezine xa kufundwa ngezandi. Ngoba lo msebenzi udibanisa uzinzise ulwazi lwezandi kubafundi. Iphinda ibanike ithuba lokuziqhelanisa nezakhono zokuhlanganisa kuquka ezokwahlula-hlula, njengoko besakha amagama besebenzisa imicu yamagama abayinikiweyo. Ukulungiselela, zoba itheyibhuli ebhodini enezithuba ezili-12, iikholami ezintathu nemiqolo emine. Bhala izandi, ifonimi ezikwisicwangciso sesifundo kule theyibhuli. Khomba umcu ngamnye wegama ze ubize ngokucacileyo ifonimi leyo ehambelana nayo. Cela abafundi bayifunde ngokuvakalayo ifonimi. Bonisa iigrafimi ezigxininisiwe kule veki. Yenza umfuziselo wokwakhiwa kwamagama. Ndiyenza. Namhlanje sizakwenza izandi. Sizakwenza izandi ebesizenzile kwiveki ephelileyo. Nazi izandi zethu ebhodini. Sizawuzibiza ngazinye. Ndizawukhomba nina nizibize. Eke sisazazi nisebenzile, sisazazi izandi zethu. Ngoku sizawusebenzisa ezi zandi sakhe amagama. Ndizawuqala ke ndinenzele, ndenze esam isandi. Elam igama ngotha. Ngo. A. Sijonge ebhodini sonke. Tho. Ngo. A. Thenga. Makhe siziqhelanise ukwakha amagama. Siyenza. Siyolise, cela uzosenzela elakho igama njengoba bendisenza. Tho. Tho. A. Tho. Tho. A. Thetha. Sebenzile Siyolise. Kubani omnye ozokusenzela? Siyazinca. Uqala usikhombele izandi zakho bese ulibiza igama. Wow. A. Libhale ke. Khomba uzolibhala. Wow. Biza igama. Wow.
ke usebenzile siyazingca. Yakha amagama uwedwa uyenza. Ngoku siza kusebenza, umuntu uzasebenza nomuntu ahleli naye, sakhe amagama amabini, sisebenzisa naziya izandi zethu, sakhe amagama amabini. Mamela. Thuma.